Mawu Ŋusẽwokatãtɔ, dɔmenyo kple amenuvela ƒe Mawu, dziƒo kple anyigba ƒe Fia, kafukafu kple akpedada ye dze na wò. Woakafu wò ado ɖo dzi, elabe tonua Mawu bubu aɖeke meli o. Fofo, wò amenuveve nesu mía ŋu, wò amenuveve nenye míaƒe nu yi ke anɔ kpli mí. Fofo, wò amenuveve nenɔ kpli mí ne wòasu mía si. Mawu mavɔ gbeɖe, ɖe mí la le esi mí vɔ̃ la me, eye nàna be míaƒe susuwo katã atrɔ kpaŋkɔ wò Mawu, eye míaʋli dziƒo fiaɖuƒea me ɖoɖo ke xexea me kple eƒe nuwɔnawo meganyi míaƒe enu yi ke ado dzidzɔ na mí o, ke boŋ wò Mawu ƒe didi, wò Mawu ƒe yometiti na wò Mawu ƒe amenuveve anyi míaƒe dzodzro. Kafukafu kple akpedada ye dze na wò. Nàkɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí le Viwò Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míedo gbe ɖa sia na wò le Viwò Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Ya, nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, medo gbe na mi le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Medi be ma mama Mawu ƒe nyati sia kple mi eye nyati sia me ne nyata sia ye nye be akɔfafa akɔfala. Ke míaxlẽ Luka ƒe agbalẽ eta evelia kpukpui blane blave vɔ atɔ̃ eye míagaxlẽ kpukpui blave vɔ adelia hã. Luka ƒe agbalẽ eta evelia kpukpui blaeve-vɔ-atɔ̃. Eye kpɔ ɖa, ame aɖe le Yerusalem, si ŋkɔ enye Simeon. Ame sia nye ame dzɔdzɔe kple Mawu meme si le Israel aƒe si le Israel ƒe akɔfafa lalam, eye gbɔgbɔ kɔkɔe le eyama dzi. Kpukpui blave vɔ adelia, Eye gbɔgbɔ kɔkɔe la ɖee fiae bena, eye gbɔgbɔ kɔkɔe la ɖee fiae bena, Mele kuku ge hafi akpɔ Aƒetɔ la ƒe Kristo o. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, enyati sia nye ŋugbedodo yi ke gbɔgbɔ kɔkɔe wɔ eye wòɖe fia Simeon yi ke le akɔfafa lalam be yeakpɔe hafi ne yeakɔ yi ɖee. Eye gbɔgbɔ kɔkɔe ɖee fiae be ne mekpɔ akɔfafa la o la, ke maku o. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, mekae nye akɔfafa yi ke be ŋugbe ye Gbɔgbɔ Kɔkɔe ɖo na Simeon? Akɔfafa yi ke Simeon le lalam la ye nye mía Aƒetɔ Yesu Kristo. Mía Aƒetɔ Yesu Kristo si nye Mawu ƒe Vi yi ke Mawu kɔ ɖo ɖa be ye wòva ƒli mía amegbetɔwo ƒe nu vɔ̃wo. Wòva ƒli mí le nu vɔ̃ ƒe kluvinyenye me ye wòkɔ mí kɔ yi ɖe dziƒo fiaɖuƒe be. Fiaɖuƒe sia me. Ta Kristo ye nye akɔfafa. Kristo ye nye Mawu ƒe Vi yi ke wòkɔ ɖo ɖa be wòava na mí akɔfafa. Eye Kristo va ye wòva fa akɔ ne xexea blibo. Akɔfafa tso Mawu gbɔ. Mawu tsɔ akɔfala kɔ ɖe ɖa mí le xexe sia me. Ya ye nye Kristo. Kristo ye nye ŋutifafa ƒe fia la. Ŋutifafa ƒe fia. Ale be míanɔ ŋutifafa me kple Mawu. Míanɔ ŋutifafa me kple Mawu. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, míaxlẽ le Yesaya ƒe míaxlẽ le Yesaya ƒe agbalẽ ƒe agbalẽ asieke agbalẽ asieke kpikpi atɔ̃lia me. Yesaya ƒe agbalẽ atɔ̃lia, asiekelia kpukpui wuiatɔ̃, kpukpui atɔ̃lia. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ, Yesaya ƒe agbalẽ asiekelia kpukpui atɔ̃lia. Elabena wodzi vi na mí eye wona ŋutsuvi mí. Dziɖuɖu le abɔta nɛ. Eye wotsɔ ŋkɔ nɛ be Nukunu Adaŋuɖela, Mawu Kalẽtɔ, Fofo Mavɔ, Ŋutifafafia. Amen. Ŋutifafafia. Kristo ye nye ŋutifafa ƒe fia. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, medi magblɔ na wò be àte aɖo xexea me be nu ɖesiaɖe ate anye hotsuitɔ, ate aɖo xexea me ƒe kesinɔnuwo katã. Gake ne mèɖo Kristo le wò agbe me o la, ke ŋutifafa mele wò agbe me nɔ ge o, eye ŋutifafa mele wò agbe me hã va ge o. Àɖo nu ɖesiaɖe, gake wò ŋutɔ ànɔ dzesi dom le ɖokuiwò me be ekpɔtɔ nane na ye. be nane, nane, nane mele yeƒe agbe me o. Nane li yi ke ye, yehiãm. Nane li yi ke yehiãm, yi ke yemeke ɖe eŋu o. Ke yi ke yemete ƒle ge kple, kple ho, hotui o. Yemete ƒle ge kple ega yi ke le ye si o. Yemete ƒle ge kple yeƒe kesinɔnuwo o. Yemete ƒle ge kple klosalo o. Yemete ƒle ge kple sika o. Ne nèɖo sika kɔ hã, mete ŋutifafa sia ƒle ge kpe o. Ke Mawu ɖeka ye nana ŋutifafa sia, eye ŋutifafa sia ye nye Kristo. Kristo ye nye ŋutifafa fia la. Eye Mawu to eƒe lɔlɔ̃ yi ke wòɖo na xexe sia ye wòkɔ Kristo ɖo ɖa bene wòava ɖe mí to le fukpekpe me. Wòava ɖe mí to le ƒohe geɖewo me. Wòava ɖe mí to le Satana ƒe alɔ me, Satana ƒe subɔsubɔ me. Elabe le Satana ƒe subɔsubɔ me la, mímekpɔ akɔfala o. Mímekpɔ, mímeɖo dzi ɖe ƒo o. Mímeɖo xɔla ɖeke o. Mímeɖo ŋutifafa ƒe fia o. Elabe Satana lé mí ɖe asi. Gake eyi Kristo va, ne míkpɔ Kristo ko, ke míedo le Satana ƒe alɔme, elabe Kristo ye nyi ŋutifafafia la. Kristo afa akɔ na mí, aɖe mí to le ƒohɛwo kple wɔna vovowo me, ale be ŋutifafa ava mía kple Mawu dome. Ŋutifafa ava mía kple Mawu dome eye akɔfafa ava míaƒe agbe me elabe míekpɔ akɔfafa eye míekpɔ akɔfala yi ke na be nu siwo katã wo me, nu siwo katã wonye nu yi ke le mía hiã yi ke míemete ƒle ge kple ega o la, nu siawo katã Kristo afa akɔ na mí eye akɔe na mí eye aɖe mí to le ƒohe vovovowo me eye aɖe mí to le Satana ƒe alɔme eye akɔ mí kɔ yi ɖe etoa ƒe fiaɖuƒe eye míayi ɖe dziƒo fiaɖuƒe la me ye mía woayɔ mí be efiaviwo zi ale yi ke Kristo nye ŋutifafa ƒe fia la. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, ele vevie be nàkɔ wò agbe kɔ de asi na Kristo. Akɔ wò agbe kɔ de asi na Mawu to Via Kristo dzi. Elabe nu siwo katã ye wò kesinɔnuwo katã mete ƒle ge o la, nu siwo katã wɔe le wò aƒe agbe me ye ènya be nane le ye hiãm ye ke yemete ƒle ge o ye yemele ekpɔm oa, nu siwo katã Kristo afa akɔ nɔ eye Kristo atu edo siwo katã le wò agbe me ale be nu ɖesiaɖe nazu blibo ale be ŋutifafa nava wò kple Mawu dome. Kafukafu kple akpedada ye dze na Mawu to Via Yesu Kristo dzi. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, míawu enu zi ale yi ke míedze egɔme kple egbedodoɖa nene. Mawu Ŋusẽkatãtɔ, míeda akpe nɔ, míekafu wò, míedo ɖo dzi be èƒo nu to wò dɔla ƒe nu dzi. Fofo mavɔ gbeɖe be nyati sia la newɔ dɔ ne wòasẽ ku le ame ɖe ƒe agbe me ale be ne wòado dzesi be ɖe ye ŋutɔ yemete ake ɖe agbe mavɔ ŋu to ye ŋutɔ yeƒe dzodzro nu o. Ye wòado dzesi be ɖe yemete ŋutifafa kpɔ ge ne yemegogo ŋutifafa fialawo o. Eye wòado dzesi be enu yi ke yehiã ye mete ke ɖe eŋu o be yebe dzixɔzo la, be akɔfafa, akɔfala yi nye Kristo la, a yeaxɔ Kristo eye yeatrɔ dzime ale be ŋutifafa nava yeƒe agbe me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen.